Thomas Moyo kurwase kenyero kia Riogwankwa ime sublocation ya Siamani rigasokirie na kugania abana baye airanirwe abo nigo bari gosomigwa n'umugavana omutangani bwe county Nyamira Omoski John Nyagarama otakana boigo obureire nabo boirerete abana baye kubekwa asumurubiri bwe scholarship ya county ya Nyamira nsibora ibwaye Omoski Nyagarama kurwabo banabo nigo bairetwe na batanya kwirana ase enkeyo ngana ya bonoiga nigo bagoteba ngane yu nigo omwaka bonoiga Thomas agateba kandirenga engane yiga teribia fadgad gisemba ligotonganya nase enka yomogaga Thomas Omoyo omboto kurwase kenyero kia Riogwankwa ime yesa application ya Siamani award ya Bunyamatuta ebunge ya West Mugirango oyo otebire nere ise abana bane abo egotebekana baguretwe na Naomi Nyagarama oyore omongina ukabere umugabana omutangani we county eyiga ya Nyamira Nyagozira John Obiero Nyagarama korengana n'umugaga Thomas Omoyo nigo atebire abana baye bonzi nigo babekire asomoroberyo na serikali ye county eryo kubasomya bosa naigo taonetie bana baye abagenga yabo abakiri yabo sina umira bayirike sana bari yutu moyo no ndako gusami ogoti ndako kuna fikita mose wani bayi kitibona de bari ayonsi nigo akire rituko ermorioka maiga ya Gideon Momanyi umumura ugatatu bw'umugabana umutangani Nyamira Nyagusira John Nyagarama wesokya na kumugania na Nyagarama uyore omongina ukabere bw'umugabana uyu mutangani airanie abana babanyene abo bare gosomigwa n'umugaka Nyagarama Maria tane Gideon Momanyi njo mumuro gatatu mugaka marehemu tata John Obiero Nyagarama oyorengo mugavana omutangani Onyamira documents echionsi pimwanyorire nchibwata obokene ase toromire mono nakie gotoka tata orarete 2020 certificate ya death egotumeka koira abana bande buna nero banyorete ng'umbu omwaka 2022 nande tuachire kurigere twarorira abana aba bande tutamanyeti oyo mukuru Gibbon noyo ndokuru Elizabeth na aba bande bane omwoyo ore moyo ero takeire kiagara tali mwanya bantu otakeire egesakukia yegesire omuntu ira abana bae tinyaruka ibere nabamura babere omwoyo yere tatakeire komenya sensei nonya nigo yamateye nigo batebire ubutaka na boigo uburwaire anene asengina abana aba nakyo keirerete barabwo wanjirana abana aba gosomigwa mu serikali ya Nyagarama korende tibamanyiti inaki yanyarekanete abana aba kurwase amaboka abo bona muyo munarega abakita kale tunusubadi yuko bosi amumbwa kaya moreta bakamanya nere bakasimike jai kirasi mikejae akagendera komenya kaja karwara akaenda sobo amuna agenda sobo bono amuna agenda sobo ngombe ntubwete ngombe aba mumura mbajita aba muraba ise no mumuro mwabure semo bajita bakoye ngombe dina ryo mungina mo ngombe jira yake dirito kagenda ana ba ina ya wadiki wara kamurwaria kara namurwaria gaji kanyare kana ti kunyara kumurwaria ina rwari to kunyara kwaye ya rwari te etiume yalenge insight head radio tore bakanya badela tukunyari kubatekana ninganamna abana aba nigo baonetiwe ebayo tuguterare n'ekinga k'ekiryo nigo baborya liboryo bona Nyagarama n'umunyamatuta na inaki yari kunyarekana agore abana b'umunyamatuta bana bambao nilikurwa because abana bane skuru bale ogwese yarengenza sumu gako yango kali kwenyara lakini se kwende county
ekaratiga support ya abana bakintakane ke support nkuru ya counties bono tukaratiga abana bakore serikali ekiko basoma bono bagore school ikonto gote abanga abana ambao ni korwa abana atigare bose yagarama no munyamatuta bono rende umwana uyo mwana ko kubisura ko irwa no kuzo abanyagarama ni munyamatuta abantu abamo rende karakubise abantu abamako baiya yari amagoso umwana no yito Mugani gwita abana bo muyo tutahita bacega tutahita bagenda andi kandi tutahita bagorwe ngenjo ayentu agwite ngombe turwite Hingo reporter Gatembe kurwa igari ogwangwa igiye gutuka imeye ward ya Bunyamatuta ebunge ya West Mugirange County ya Nyamira Jeff Atigad Gisemba